Tíver fád is mis a Kathleen agus tá mé an seo le aimsir na tír. Bhí sé an scamalacht ar fud na tíre inniu, ach go háirithe a chuig lein nuair bhí neart báisteach, agus amáireach ba báisteach ar fud an tír ach a bháin a chuig a mún nuair bhaid sé níos gaofar ná aon rud eile. Agus inis lena mod a roi le nuacht an tír le Michal. Gan obáth agus Kathleen. Agus an chlúst na míreach na mísil gada bhaidhás ar chun íon bhaid an Obama. Is a balia cliach no mas der cat in banyo agus an Apple computers anish an sin ag siúl iam wa is a mi hath machar git cartig tri jig zintan new wacht ta bronar Michal ni rao sin an gailga chorbe sa gara magat slán